Kardom, neli Samson Teron lapen piningve talk show on Sixth Schedule ingdeng 171 keplenglo piningve. Lasi piningve talk show along nangkachetongdun puthot ilitum aphan nangthan nangkimum nangparever abang akehai Sir J I Kathar, retired IAS officer, nangliphan dengthulo. Kardom. Studio along kevang apot. Lapen adunthu dothulang, Sir Kiri Rongphar, APHLC along General Secretary, kardom. Nangliphan ta ning aklong pen denglo, lapen Sir Angtong Ingti Kathar, alangli APHLC along spokesman lo, nangliphan tame puthot dengthulo. Lasi ajir dingklui pen nelitum vang thekthedetlo lapen piningve nelitum puthot vangthulo nanglitum along ason ason alam kachethanji aphan. Lasi thihek pen nelitum chethanponji piningve lake lahenlo, atopic along hadak a-theme along ketok lapuson henlo. 1968 aningkan APHLC a-party atum aphan akoi kipi mate karbok Congress atum pen. Lasi 1968, 1968 aningkan APHLC a-party atum ke Christian atum aphansi hemprek hangchot pusi karbok Congress atum. Lasi laso alam ko-an ahok lo sir? Kopine kitab along do ma la? Dak sources ke lake Karbi Anglong or Rajnitik Itihas pu along. Oh. Old edition, page 67 along ketok do. Oh. Arsi ha tang bona lo kangpu ta non akimi. Akimi body lake. Neli copy longle lang, neli si copy. Mas kangpu lo. Copy monit aphan kapen damlo. Lake. Ahok alam pusi neli ta matha. Athema nelitum ke ha ahut ke kachethandunbom, chesongdunbom atum lo ko jo. Halaso ahut ke lason helo kepupu. Lapen hala Hill State ke lake Christian atum adet, state si kechoselamji pusi ning hang. Kamatha pu Christian atum akam, Christian missionary atum alam pusi kaningjeje lapen ke la-anchot ta kali. Alun anta ba kejunlo pen ta puthu titi lang. Nelitum na ninghok ke kali mene. Mane along pen along hedi. Laso lasi kalingtan pu Christian pu ta pupe kalingtan pusi pupu laso. Amat laso akam abang neli ta mathajin titi, Karbi atum aning kehang aning aklong pen la kaningje ma kalite komatne si la kechudun phor ma labang yo ili matha. Ai jongsi komatne si kechudun phor pulo tangte, ilitum non ta matha meme, non ta ako nangklemdun thuleji lang mene lapuson akam. Abatai batai. La state kehang pochot ta li, Roman script kehang ahut ta lapulo. Kipu he. La Roman script ke Bible ketok a-script lake pu. Lake Christian atum a-script lake en nangne pu. Ohomia si en nangji pu. Halaso kipu. Lahelo alam abang ke. Lasi dak langdamlo pulo tangte, itum pini arni chini preamble along mate itum ketok dolo. Di India ke secular state pusi pulo. Lasi secular hadak a-concept pen ilitum langdamlo pulo tangte ko-anlo kachetong di. Sir Kiri aphan si neli puthot apor pithupo. Lake mane hala India preamble pen langdam tame lake concept abang si chingvai lelo ti, alam lake. Lapen ke isi abang ke la hala 1968 aningkan la, lahai kaningje thap ke hedi lake mane ili rat atum le lake kelang selet binong buda kali Karbi atum ke non ta hau alam langdam. Hala songja atum si misinterpret lo. Hala songja atum si rat aphan si palu. Misinterpret mati non ta. Kalang, kalang. Non ta ako non misinterpret kita songja atum. Kalang. Hau alam de, rat atum ke non ta lahai alam ke ave. Kalang. Non ta nim alam pen dhorom alam pen si kachetong pu kachebohong rai pu ke Karbi arat nangke ningke theklongle. Setame la songja atum ahut pen hedi, la rat aning phalang uda ti. Mane athe ave pulo tangte a-issue pon thekthe lo tangte lason pon ipo, divert ipo. 1968 aningkan ta laso issue pen si bang. Hala. Kalang. So ke non abang ke Karbi atum ta mane 10% or some 15% Christian uthai meme. Seta hala 1968 aningkan ke halaso ke komo lang, lang nang pute, 2-3% ahormu abang ke la dhorom pu ahormu ke lake isi koson ma pu ho, lam kangvui hedi ho. Lam kangvui joipik. Joi lo, joi lo. Labang ke labang pupu koson ma pu ho. Hanserong along plak koson si labang ke dak ke parin parin lo. Kalang, labang joi. Sensitive pusi English pen pule. Sensitive. It's a very sensitive thing lake. Lasi keklem abang lapulo ho. Komatne kopine klembomlo pu along abang ke laso alam, dhormo alam jongsi dak pilutdun choklo pulo tangte dak kangvuidun nok abang ke dak ke joipiklo. Joipik. Lasi halaso ta abinong abang ke ilitum hemprek hanglo. Hanglo. APHLC asong pen. Halaso hemprek kehang along abang ke laso apot pensi ingvuidunlo, laso dhormo alam pensi. Lasi hala ke komatne kejapon along isi bitung dolo, halaso bitung along ta komatne kechut abang dothulang. Dolo, dolo. Lapu-an angdeng si le rong. Athe lapen non abang neli pejut lang so lang abang. Neli kipu dam athe abangke, akenangsot alam abangke laso apurkimo chithurdam nangkok alam abangke, non ta nangdotanglo. Lapen sar pulo doji mene abang non do-etlo. Do-etlo, do-etlo. Do-etlo pu abangke kedamtang lake irui rui ni aphrang, Congress atum a-meeting along, itum alunsepo lo, ilitum abang non abang jongdamde sitame jong nangkokpo. Lunsepo Samson Ingti. Samson Ingti me along kipu dam alun pensi kelun. Alun pensi kelun abangke APHLC atum abangke non abangke Christian adhormo pensi ale cho-en bom pusi dak alangli alun pensi kelun pon. Jo lapusonsi ingvui bomlang. Lasi phurkimo along chelang damlo, ingpur damlo pulotangte a-Karbi atum abang nahok le do sitame non anta chelar thelang. Hala kedamtang arni kopisi kechokche ma, halaso kechokche apotsi nangchenglem ta titi. Lapusonsi nangklem bom mati di. Lasi non neli pudamji pu abangke, ilitum laso alam abangke non bang nangkejak pon thap aling abangke non abangke pidun thap pu abang kali neli. Non abangke komatne nangjak ponlo, komatne nangthanlo pusitame kadokave ta emek ano chingpusi halaso alam ahok kali ma kalang ma labang chinidet aphi si itum abangke kroining alam si ni mathalo. Sa nangli long vangthul pu laso Ingti sangho pen det. Lasi non laso langdamlo pute lake, itum 1947 a-speech lake. 1947 akethan kimung ke non applicable kali sir. Lason kepachobai abangke lasi nangli pilo puji laso kutha. Actually, alam ke ahok lo, ahok atum ateng ke, angthikdun atum ahok kaningje atum ateng ke applicable kalilo. Seta hala nangkechutdun hor atum ke non anta applicable lang halatum aphan ke. Kalang. Athema mo pen angtong kaningje asonsi lake sensitive abostu ke mati di. Lapen aphrang ne kaningje ta, aphrang ta ningje-etlo. La Karbi atum si ningjelo tema, la Karbi atum mana ako kejut atum dolang. Do. Ya. Laso alam abang lasi. Halaso kejutdun atum abangke non anta halaso a-regime si hadi en bom lang lapu ya, halaso a-regime si. Anke aphrang ta eklem tanglo, halaso a-regime ke-en pen ajok, non ningkan 50 damtanglo, itum Assam alongsi dodun thuver nangkoklo ke di. Kalang. Autonomous state ta long te, 1969 ningkan varchor pen labangso amen labangso dhorom pen apotlo. Autonomous state varchor pen non ke chohang nunta long thuthe kangjang lake di. Ningkan 50 lo bodi lahon non. Ningkan 50 damtanglo. Anke la non ningkan 50 aphi ta jongsi itum Karbi atum chere pememe te, halabangso Assamese atum pu, halabangso achokro hedi, halabangso a-circle he, halabangso abutung pulo bodi puji. Halatum ke la Karbi atum aphan lasi ako ingvui lepo, lapu ya lake keklemji theklorlo non, manghu meme la kopulo ma Samson Ingti bodi. Samson kilu. Ingti. Congress. Alang Congress amonit. Alangli ke lo kethek abang, intellectual pule pudet seta melo, lunsepo thulang. Lunsepo thulang, la anta alun along anta sonsi kaningje pulo tangte lake, ining chematha damdetlo, la Mikir okora, Naga letera pu alam hedi. Ningkan 50 anta so okora thubomji lang ma. Di. Puthu meme lo non ningkan 50 damtanglo, anta labangso okora chevar ingtung telang. Komatne tong lason son le ningjelo te nangphan lapu-an nangpipo putong komat lo ne kipu seta nangpiji pu seta lake. Hala jerso chu-en chompar ke autonomous state kelong ba hill state kelong si me ke mati ho. Kalang. Lasi kadoi ta hangdang jon par le. Kopusi non ahut le lason ako kaningje kecheng thuma. Labang ke ahok lo lasi Naga denge lang chinglu-et pen sapha-et mesen lo. Okora pu abang aning le chelar le te lake lang kachinglu le meji kali lake. Lasi hala kamatha kachini si chelar nangji. Pupe te ilitum ke labangso dhormo pu pen apotsi ako state ta ke kelong thuthe lepo. Lapu le. Dak ethe alam neli badunpo, neli pithekpo. Alam abang lapulo ho. Dhormo pu alam abang pen itum pulo, laso apot pen ingvui mesen, sensitive pu alam. Lasi ahormu abang ke laso apot pen risim ke-en ta joipik. Joipik. Non bisar alam, dak Karbi Anglong arlo keche atum longle nangkacheraiji aphan abang kopilo ma klem abang ke. Kedoji ahem nangkimke. Latum nangkimke abang ke arnam kardom ahem si nangkimke. Mondir. Oh, kopine achir angsomchok, kopine ape ke-er angphan lokpo, lasi nangchengji mati. Lasi halaso adim along abang ke ili dam pen terek thip sungkrung. Athema hala arnam kardom ahem ke bang nangpathei mati. Bang nangpathei lokpo anke ili klem damlo dak ati. Lasi laso ahormu abang ke bang nangvui-etlo. Bang adim cherai-etlo. Lapuson lasi ilitum keklem kedam along abangke lahai hui abangke non ephrang ta nangbuidun bomlang. Kalang. Lasi ilitum rat aso atum abangsi chini nangpo laso. Chini nang. Laso alam pen abangke non abangke itum keprek jam kedo abangke lake chokche. Lasi itum ladak abang penang atum ke kamanghu ta dothut tahai mene. Lason ajat atum angbong si rong ke palu damleji mati di. Lasi jongsi chepare seji pulote hala constitution alo kangchap abang kenangsot. Kalang, kalang. Athe constitution pensi itum ajat ta jakong nangpilo, itum aphan varsai nangpilo, keklem nangji, kopisi keklem nangji, akeme ma, keklem no ma, constitution pensi itum aphan nangkethanlo. Lasi ahok kopima itum constitution along pensi itum kangchap abang kenangsotlo. Ansose itum klar muchotji pulo tangte. Dei. Lasi chorolo. Lasi non itum kelang dam nangji abangke lahenlo itum halaso ta 1968 aningkan ta ilitum aphan nangpalu ke lalo mati. Seta practical non nangcheplang pilo. Kalidet. Kalidet. Dei, dak pini komat malo itum kedolo. Dei, ajat akhei itum ejat avelo mene. Inglong akhei atum ta dolo mene, kaprek atum ta. Seta kopilo Karbi pu ajoine si itum kedolong mati. Kedolong, kalang. Itum Sixth Schedule kelong ta dhormo pole itum kelong kalidet tahai. He pusi itum kelong. Dei, first comes piloma tribe. Laso pensi itum religion abangke bang. Athe akhei le avedet ko pusi adhormo ta kedo. Lalo he dei. To lasi akero pilo, lapuson ansose itum kepaklar ponthu apot lapen rat aphan itum paklar damthu nangji. Lapuson rong penang an atum ke hedi, lason misinterpret dampo, latum pachelang seleppo, kachingrum nangji tame itum aphan pachingrum nangji lason ta do. Lasi akero pilo kadokave aphanta, lapen non damthu phin nang, ilitum lang namang, arnisi het itum chethanlo nangli ke, hala dak Diphu Government College along ta, alam ke along ta nangli ke dak participate dunlo, lasi me-o alamlo, neli ahin pen ta chorolo. Lasi non Hemprek ke aphi alamlo, pule itum matha dam nang dei. Athe tham bang be ya chirsovet alam. Imen kachethap admission alam ajoine pensi, non abangke dak abang prungdutlo. Diphu Government College along abangke. Dei, education a-EM dolo, dak CEM dolo, secretary dolo, ladak si pachunai asai lo setame alangtum un-edet asonsi theklong arnisi ateng pulo tangte. Dei, emethang akhei aphansi 5% pulote, chetherak meme alam sa. Lasi laso aphuthak nangli kopisi puji ma. Lasi nelitum CEM aphan lo pilo. Ya laso 5% ka-reserve Hill Tribe atum aphan pu. Diphu College along. Kopi a-rule pensi, kopi a-law pensi la selam lo. Konat aron pen lo. Konat aron pen lo. Non anta nelitum CEM nelitum aphan non anta uttor reply nangpi thekthelang. Kopi a-law pen lo. Athema Education Department ke Council alongsi do mati di. Council along pulote Council atum Executive Committee along resolution en-etik ke la kopi a-percentage si kipipo ma ladak ingvai thekthedetji mati, thak thekthedetji ke, thakthedetji ke, thekthe pu kali, thakthedetji ke lake. Ako jongsi thakthe principal aning kehang mansi klemretlo putangte lake principal la council aphan ta care kedetlo lapu he, aman pipedetlo, alam arjujedetlo. Langplotlo. Jongsi langplotlo tangte, alam arjujedetlo tangte, ante council atum kopilo action ke-en laso principal aphan. Lalo jo. Itum ke chini nangkok ke. Anke la-anchot ta kalilang pusi pu nelitum karjulong ateng ke, CEM amethang si hadak damlo. Lake isi a-protocol lo, ninghok seta dei. Ne komatne jongsi neli office along vanglote, neli amatsi hala arleng kethe aphan ke ne ha gate along damsi neli si dengdam nangji, dengdun nangji, receive nangji, reception nangji hadaksi. Lasi ha ingdeng vansi papangni pemeji ahut pen ke dim si chipidet ne dak le ingni non pu nangji. Anke arnisi abang ke CEM damlo pu abang, principal abang ke damn care pu bo abang, nangplat nangplapli pu bo. Plapli, kalang. Therak meme alam lo he lake. Lasi Sixth Schedule kephuk pu kalang, lo mati. Kalang lo. Lasi a-rule avepinsi, non ateng ke itum chini ke a-rule avepinsi, a-law avepinsi, council pen resolution en-epinsi la 5% pu ta kaselam, lapu nangnak lake. Kalang. Kalang. Lasi ladak neli si jokdun ingtung. Laso ateng pulo tangte Karbi Anglong Autonomous Council dei. Itum, ilitum ajakong nangkevarpi lapen nangkepangbopi pen ajok non ove kimi atum aphan ke kok thati pi ason nangnak. Athe akereng ma ke vek bom de sita. Kalang lo. Non son kecharli a-platform lo pulo tangte lake pirthe kethek kere ta dak nasi nangplang po ke di. Lasi laso avarsai ilitum longdunde pulote lake kok thari pi ateng lo lake full stop lo. Lasi laso aphuthak nangli pilo pu-i. Laso adim along neli pu-i abangke kok that kipi pu alam abangke lake neli matha ateng ke laso alamthe ke-en abangke chok pemelo pusi neli matha. Lasi kok that kipi pu abangke lake non amat abangke kipudam nangkok athe abang lalo. Ilitum abang a-ove kimi atum abangke non abang kopilo ke mana abangke angdengtin. Arnivang ta kachesong alongsi itum ingni nang. Ingni nang. Asonsi apor chepadam nanglo, itum jakong chepadam nanglo, tangka maha ta daksi ik nanglo. Non bisar alam, college along admission aphan pusitame aningkanvang mati. Diphu Government College along ke pining aningkan pola mali. Aningkanvang ta ladak riso nimso atum kacharli aphan ta dak khek ta dak chesong nangji. Chesong nangji. La-ansi longji. Te jongsi lapuson avarsai pithek pulotangte students atum mate lo charli asomar atum dak ingni dam phrong ye kenang avele. Avele. Dak kesung alam chinilo pulotangte dak ke Karbi Anglong Autonomous Council si dak arpulo. Kalang. Responsibility dolo ke damnon. Laso a-college along pining aningkan kopi kesung dolo. Laso kesung ke alangtum dam pen amatsi students atum chesongsepin pen thang matha, sungsepin pen pechok nangpo tente. To lasonsi nangmanlo. Lapen nangchupo boreng avarsai. Boreng avarsai alam chethan damlo pulotangte ladak abangke advertisement piji. Pachethangji. O lapuson a-department along la-an anghoi do. Ta laso anghoi along abangke la inglong aso aphansi panong chotlo pu alam nangklangte. Klangte. Nahok pen nangjokdun me. Lasi kedamtang aningkan pen thek panong ilitum Karbi Anglong along dak pirthe akhei do dak. Latum le kejok chot kali ha nani Nagaon pen nangjokdun me. Nani ha Guwahati pen nangjokdun me. Lapusonsi ilitum kerengji aphan. Arlong sangti le phurnon ma dak pirthe kopi ma dak ikhi adat kedo-an ke phur anta ha Guwahati pen a-company, ha Nagaon pen a-company, lapusonsi dak nangklembomlo. Lasi kacharli ahin ta ili ke kesung. Kesung. Kerengji aphan boreng avarsai keklem aphan ta kesung. Lapen la sorkar along kedo boreng avarsai pen akaprek ilitum dak akhi adat do-an halahai kelongji aphan ta ilitum ha angtan amonit pen ta chedan nanglang. Lasi ladak a-Sixth Schedule mate ladak nangkangkai abangke neli ahin pen ke lake kangkai pu kalidet, ingpu ang pu abang hejo. Jadi council kebi amatsi ilitum apharman kalidet. Ha bang apharman pina. Jo lasi kokthar abangke nangkepi chenam ilitum aphan abangke neli matha dam ateng abangke. Athe, langdam nang, non hen nangli ta pulo. Athe achir sone da ahormu si itum ke ilitum karjapdun nangji tame pudam-etlo pute nangne pin alongsi itum karjapdun nangkok asonlo. Athe lahai a-solution kepatep, kepachun nangji ke lake student atum kali, abinong ke. Hala elected atumsi nangchingki pinangpo ladak. Kalang. Ilitum chethurham ke di ho, kopu mati ho. Chetherak thuda memelo, chelangdamlo pute student atum. Lasi hadi Sixth Schedule chi-ot thip nangji pu ke lahelo mati. Kalang. Non ta laso Sixth Schedule kapephuk ajoinesi 5% ho pine ke semar tabra lo bola. Kalang lo. Hadi ke Sixth Schedule ateng pulo tangte 100%. 100%. Inglong asomsi nanglam nangji. Kalang. Non Khasi Hill along Meghalaya along ta lason mati. Kalang. Bang amethang Khasi atum aphan chipidet lang ke Khasi NEHU ta he. NEHU along ta. NEHU along ta Khasi atum aphan admission ni pitangdet de tik akaprek atum aphan NEHU along ke lason ya to, hadak ke hadi. 30% Khasi, 30% Garo, 30% Jaintia atum. Along aphi sela 10% ke hadi. Ahin do pulo tangte, ala, kaprek inglong, kaprek inglong atum pila. Laso aphi si non-tribal atum kelongdunji. Oh, lason ya. Ta dak abang lapu kalidet mati non ke. Lasi laso ateng pulo tangte, isi pen ke jakong ta kachechinine-lo. Lapen kethek ta kethekthe pu nangkok ta heno neji bo. Kachini kethekthe pusi aman nangpipedetlo bonte arni si ke. Oh, kalang lo. Oh, itum mari chong si aman nangpipedetlo bonte. Lasi lason cheplangbom pulo tangte, ison pen langdamlo pulo tangte, rat atum ta mo pen pulo. Ajat le klem isi ta itum chethanbomlo. Aron ateng lo ateng ke elected atumsi itum jakong do. Ajat sai le klempi ta. Lasi laso ateng pulo tangte ilitum council ko-an ajir ding alang. Ding alang. So Karbi Anglong Autonomous Council ilitum along, Karbi Anglong along kedo pen ko-an achethe do alang. So ateng pulo tangte. Non ke achethe dipdip lo ke mati di ho. Kalang lo. Dipdip dip ason lo. Kalang. Athe jakong avepin lo non. ICU. Ahem ke kimtang lo. ICU along bikok ason lo patient ma. Hala ventilator hedi, hala oxygen kipi nang ason lo thalo kopine, hala ari along kepanghep, kopine aning along, kopine pu lason nangnak lo yo. Kalang. Lasi laso ateng pulo tangte ningkan ko-an do alang. Pini nanglitum pen kamatha ateng pute. Neli kamatha ateng pulo tangte, Non ta abinong abang ke lake isi council along jakong ahin pen langdamlo pulo tangte. Jakong ahin pen langdamlo pulo tangte lake totally paralyzed lo. Lake paralyzed lo lake. Katikok. Lake, koson ma puji ho, hala isi a-machine lo. Isi a-machine asonsi mandetlo lake, nangpiphri lote phurpo, ave ta ave do, lapusonsi mandetlo he. Lasi neli kematha dam ateng pulo tangte, non a-ove atum, non kedobom ilitum akhei atum jongsi kamatha chelarle lang, lapen haladak kachari nangji adim along, akethek atum aphan dak chotoidun thekthe pulo tangte, laso ahormu ke lapu amatsi dak ke lake pangramsu pu lake. Laso si mandetlo lake. Athema, jakong pu ahormu ke lapuson lo ho, jakong pu ahormu ke non akai abang ke aron helo. Lapen halabangso aron jakong ahormu abang ta kachepharang atum ta thek nangji. Thek nangji. Thekthe pulo tangte laso jakong ke lake nopak asotang archungkok ateng lo. Lasi la nopak asotang ke jong hini ri thom ke ta archungkok te lake thang ale avelo lake. Kepan abang do nang, kepan thek abang do nang lang. Kalang. Jo lapusonsi nangmandetlo non abang ke ilitum a-council along abang ke nopak abang reset lo seta kepan abang ave. Lapen reset tame pabui kluiji aphan ta dobom lang non ta. Kalang. Ako rat atum ke ot noi, ot noi pusi pubomlo. Pubomlo. Ilitum ba rat atum ke di laso nopak pani noi, jakong, chehar jang noi pusi ta hala amethang ke-enji abang kopi aphan masi ke-enji laso nopak abang. Hala ahemphu abang chinine. Kalang, jongdam klokji pulo tangte ilitum a-council along itum kachesong angdeng angdeng pen, dak a-department ke dak thomkep vanlo pusi itum vanlo. Chinilo mati di, laso alam kechethan jolo. A-department ke vandetlo, dokoklo ke di, dokoklo. Laso a-department aphuthak, ima koso angdeng ansi damji ma, aron kaselamji aphan abang ke ajakong do-etlo. Hadak ketok do pemelo ke di, council has got the powers to make laws relating to all those 30 departments. 3A lo. Dak department kedo-an la Sixth Schedule along, dak paragraph 3A along ketok ko-an ma department kedo-an ke halaso aphuthak abang council atum aron kaselamji ajakong dolo. Dolo. Sitame council atum non abang ke aningkan ningkan aphi sitame hadak aron selamle. Selamle. Lasi la department chirui-etlo pule dak ningje dak titi he. A-department ke chirui bo lake, athema laso department aphuthak council atum koloso angdeng ansi ajakong chepharangji abang nahok ta klardak ave. Ave. Aron masi ave, tok masi tokte. Lapen koposonsi keklem kedam nangji ma, hala abang tokjir pen tokte latum klemsedetlo. Cheparai masi cheparai lang council along. Klem masi klem, klem, lake klem, klem, klem. Pini ingtangkring ahut, komat ingtangkring ahut, laso ajakong cheparangpo, penap penap de komatne ajakong cheparang thekthe abang nangdolo te lake avedetpo laso aman, laso ajakong abang ke. Laso si manji. Ladak ada shall have power to make laws with respect to industry, communication, preservation, protection, primary, secondary education pu la-an ta do-etlo, 30 departments aphuthak. Land law aphuthak anta law selam nangji pulo. Non hala ASDC atum abang ke baru non ke power avedetlo. Ante la aphi Congress kevang atum ta selam tame ke di hala aso law. Lake ASDC atum si MOU ketoklo apot halatum le selam chot nangji pu alam kalidetlo. Lake Sixth Schedule alongsi piludun choklo mati jo. Ante Congress atum ta selam nangji apotlo, ta Congress atum ta selamledet khangjanglo. Selamle. Non BJP atum nanglutdun chok alanglitum ta selamledet khangjanglo. Ilitum hala angdeng pehini angdengso throksi pen ala law selam nangji pu ta selamledetlo. Lapu aparat ta ladak ako dothu alang. Library aphan ta, land alienation aphan ta, industry aphan ta, PWD aphan ta, jat ta, PHE aphan ta law selam nangji pu ta selamledet khangjanglo alanglitum. Ante a-law avepinlote kopulo, kekhangpo. Department kevandetlo, amat kasolai ke Assam government a-law pensi solai ronglo. Lahelo non ke itum methang jongsi a-law cheselamdet asonte hedi, la non pejo pejo pen kachepon thudap chepon longledetji apotlo. Well, a-law dokokpo mati di, pon longledetji apotlo. Seta a-law abang selamledet pamano ke pon pejo pejo pen pon thulap khangjanglo. Lasi laso a-law kaselampo abang, ini ilitum APHLC atum ansi hangjo chot nangji lapu kali, anut kaprek atum ta lake nangningjedun tame. Organization atum anta. Organization atum anta ningje tame. Ningje me lake. Neli eson alam aning oji mene seta neli kapachiniji aphansi kangtung. Hala Diphu Law College along, Itum student atum demonstration adak si alam lo neli ta chedonlo tema. Seta nening arlo pen itum mathalo binong ke demonstration keklem nangji ke council office along. Athema council atum le order pipe te hala principal se, college a-principal keklem un-edetji ke. Lapu abinong ke. Council office alongsi latum de demonstrate nangji apotlo. Anke CEM ta hadak an damra anong chipi juno dam jokplotji apotlo. Di. Non ke hadak kalanglo ke di alam ke di. Alo ateng ke. Seta lasi non student atum aphan ta ili kachiningri. Je alo kaselamji a-decision ke-enji ke council atum. Lapusi ilitum council aphan padikdar nang pu dam kali. Seta alo ateng ke nang halaso amonit si nangpisunglo ma hala pudam rong pulote kopulo mati jadi. Chokche halaso amonit ke, laso amonit CEM a-room si do, CEM aketoi aling si hala ke kekroi nangji abang. Hala dak dam rong lote kopulo CEM aphan pupedet lote. Lapu labang e chokchedet abinong ke CEM aphan kata EM, education, higher education EM ta do bodi. Do, do. Alangli dungsi damra demonstration seta just seta keklem nangji apotlo labang. Jarso chokche chotlo nang nang neli matha. Mane ke pulo. Jarso, oh. Mane lata isi itum lo ke thekthek ke jepeklang nang nang la ya. Jarso ke. Ain kachinine nang nang la. Lasi dak isi non dam chopin na question neli kejok kangtung ke lahelo non kethom question abang ke. Kaprek kaprek party atum ke ilitum phurkimo along le lang lam seta itum ingchap te theklongpo. Hemprek apharman pen pachetheng pachechok klem tanglo. Hemprek van thekthedetlo. Di, lapen khei angbong ta pacharvolo. Hemprek amen pen lata van thekthedetlo. Lasi neli puji pu abang ke APHLC atum ke apreng avelang rat aphan non mati. Di, apreng avelang. Athe nanglitum hai ta haihelang election ta. Lapen nanglitum kechak ateng pen, constitution ateng pen pachoklimji pu sitame nanglitum chaklo. Sitame nanglitum long jakong avelang non mati di. Kaprek kaprek a-party atum ke Hemprek amen pen lamchak pachobei rat aphan lapuson. Kaprek kaprek atovar pen lapuson pamanghu pamangram. Aphrang ta klem-etlo. Lapen non ta klembom nang. Lasi kopilo nanglitum aphan kipu kangtung. Ma rat aphan isi message kipi kangtung. Neli joike pen selam ningjepo he. Joike alam pen lo. Congress ke-e atharve athe chomat-etlo. Chomat-etlo. Thordanglo. Yes. BJP ke-e atharve athe cholonglo, chomatdanglo, thordanglo. Lapen ASDC atum ta atharve elo, athe chomat-etlo, thordanglo. APHLC atum tharve nang-elo. Laso athe chomat melang itum. Chomat melang. Athe thelang. Lasi papathe longtha. Papathe longtha, chomattha, anle me heno itum ingsai longpo. Kalang. Lasi neli pu abang ke, non ilitum rong atok ano dambomlo, rat pen chingki chethanbomlo, ko-an ma ilitum kachini bidi sore kedo-an aron alam an ke kethan aphan bor-ibomlo. Lasi ladak abang ke kaprek alam mathathepin pen, me along abang ke un-an kenangdun nangji. Kalang. Athema ilitum party alam pen akaprek ta ilitum ke aron alam kethan si ke-ong. Neli pudai pu abang ke ilitum me along ansi lam kethan pen dak ghonta pho isi lam lo, ghonta pho angbong pen abang ke ghonta phli abang ke lake aron alam lo si thanji. Akaprek alam ilitum thanthe. Lasi me heno pu abang ke amei along dundepin pen abang ke ilitum puthekthe. Lasi me along vangnon, arjudunnon, laso aphi le pu-iknon me ma heno ma. Kalang. Lasi neli laso alam si puji pu lasi nangchomattha nelitum keklem kedam, lapen kapachini along nangchomatduntha. Lapen kedamtang ta ilitum rat atum ana theklonglo, kedamtang ta itum thur, angdi kethur pensi itum pudamlo putangte PIL la case ta verdict ta longloklo di. Kalang. Lata isi a-proof lo, isi a-evidence lo. Lapen hala keche aso atum hala election kethom non-tribal atum, halatum aphanta case di, case kipi ta lata isi a-proof lo. Lasi ko-an lo proof nanglang. Anparte la-an le arju thekthe pulote hala ke karju si kangtung tilo pu bang. Kalang lo. Kalang lo. La puthak ta laso APHLC mu pen pubom atharve aphrang ta kedotanglo, halaso ta the pathelo dokjin. 1969 aningkan, di, dokjin, hala abang ke. Autonomous state ta vandetlo. Vandetlo. Laso atharve abang darthlak le he. Non avo don dothu thule, dothu lepo, dothu lelo. Anke laso avo don thakthak ke athe ta dokthujinji lake. Kalang. Labang kethor kethor thil. Arong ke, lasi, arong isi lo ke. Arong isi laso lo. Avo don non nang la, nangketer along, nangkechon along. La la karplek dunji atum dopiklo non. Lapusi hi pen, hi pen hedi ho. Ekdom pu masi nangpasiksak atum dopiklo. Lasi labang ta itum kachepajok kita kenangsot. Di, la chepajok-ik pute rat atum abang ahok alam chinidun nangpo. Kalang la. Kalang la. Lapen nelitum ke kaita pulo, ingsamjin pensi itum ke chesongpo, lapen chesongbompo ke bangji lang anta. Kalang la. Lasi ladak lam nangpale do yo, Surjo Terang di, alangli pen karju ke lason helo. Karbi Anglong chitonte detlo, lapen pi apotsi Karbi khei angbong charvo sailo. Choningri pen nangthantha pusi alangli pen parju Surjo Terang pensi alangli dak lam nangpale. Lasi charvo sailo Karbi Anglong ke chitonte detlo. Lasi neli kachini ateng pulo tangte kopi apotlo chitonte det. Number one. Kachitonte abang ke a-doctrines. Itum APHLC atum abang ke constitution atengsi othiplo. Lasi alangtum hala kaprek atum abang ke constitution langledet apotlo ne pilo ne. Ilitum ke keche aso atum ke aphan ke jakong pi masi pipelo itum ke. Pinang ne pusi itum othiplo. Di, kaprek a-party atum ba kaprek amonit atum abang ke keche kebi aphan dorap tu nang pu ta kamatha atum ta do. Lasi kechok kechokche kopisi chitonte det ma pu abang ke lahenlo. Neli kachiningri hala Terang sangho aphan kethan kangtung abang lahenlo. Nanglitum si nanglang un thu nangpo pu abang. Komat a-party atum si ahok keklem ma. Aron ateng pen komat atum si keklem ma. Lapen komat atum si keklem klem ma. Constitution ateng pen komat atum si karjap thi ma. Nanglitum abang si nangpangthek un nangpo pu abang si itum rat aphan neli kethan kangtung labang ke. Kali ma kalang si sa kali. Kalang, kalang. Kalang apa sa kali? Lason bo, kachitonte adim ke, bang kadokave atum ke adet pilote, hala amonit atum dan emethang adet pu abang, emethang akhei pu abang chematha detji la. Kalang, kalang. Non dak ilitum abang ke, amethang akhei pu abang chematha thedetlo, ne party pu abang si chematha. Chematha lo. Hala party ke dum a-party lo ne, bamun a-party lo ne. Hala abang langdamde. Bang halatum bang along kaprek ta adet methang methang ta do-o atum a-party ma. Kalite itum ong-edet amonit atum a-party ma. Laso alam mathadam thekthedet apotsi ilitum ketonte. Amat ajahak atum abang ke election ane, party mane election kehaiji aphan, ana. Tata party mane Karbi Anglong, Karbi aphan kepejokji aphan pu abang mathathedet titi lapu ya. Lapen halaso party aphan si lang nangji ingvai dun nai pu abang ta mathathe. Mathathe bang, sidha alam lo, pekengset pen. Bang APHLC 1960 aningkan ke-form, lapen la aphrang pen dei. Chomang Garo atum heihui, Mizo atum lapen itum Karbi atum an chelangpet to inglong aso aphan chelang chot nangji dei. Amatsi inglong aso atum detsi party ta selam lo halaso ahut. Halaso ahut, Assam Pradesh Congress atum ta kechengko ka member dodunlo. Amat Assam Pradesh Congress atum along ke tribal kali atum ta do. Amat hala Assam Pradesh Congress tribal kali atum an ke nangche-odun-etlo. Lasi APHLC along ha aphi ke, inglong aso, inglong akhei a-Congress atum ansi APHLC along dochotlo. Akhei alam, a-party a-Congress, a-party aphan lake langdam kali, lapu ya. Akhei alam si chelangdamlo. Lasi non ta ilitum akhei isi, ilitum si pulo akhei isi do thekthe pu hedi. Langdam-et lote, eson abang ke, kedo theksi bang, BJP atum ke haibomlo ke ante. Di. Ahok la alam lo. Alam lo. Alam chingrum dam hup lo ke. Hadak si chingrum dam hup lo ke. La chingrum dam hup ahut ke jarso ke ka ninghok seta jarso ke lapu pu ke dodunpo he ninghok jat dam seta. Non ke aning isipet pensi BJP alongsi do-etlo non ke. Lakh phli bak do ke hadak, no. Halatum si bang, itum ke akhei aling tame, bang pen pen dorapet anang ho pu. Cholong junlong tame pu amatsi haladak si bang dun rapetlo. Keplang kephi kedo atum anta non hadak si do ke di. Ning isipet si kedolo binong a-Karbi atum ke. Muthe aning isipet dodun ma kevir anatthu aning isi dodun rong ma pima labang chot anat lo non kachini kangtung ke. Kebadun kangtung alam abang lalo, Terang Sangho aphan kethan, kapaklar kangtung abang lalo. Kangting le dolo pulo tangte kathe-ang dopo, kathe-ang le dolo te kangting le dopo. Lasi akeme along ke akeheno dopo, akeheno along ke akeme dopo. Lasi hala dak isivet ke, oh, isivet abang ke, isivet ke dovet belo mati. Kalang, kalang. Lasi itum dak democratic a-country along abang ke, dak ke opposition atum ta do nangji pu ta dak ketok dolo. Lasi ahormu abang ke ruling opposition. Lasi non ilitum ke opposition alongsi dobomlo. Lasi kelangdam nangji alam abang ke, dak ke isivet a-party ke dodelo dak ke. Kalang. Lasi party kaprek doji. Lasi non abang ke mohen nangli pu alam si nangpachidun thotpo. Non abang ke rat pen abang si langtheng nangkokpo kente. Non apor kulo abang lo kenangsot ke. Lahenlo. APHLC atum abang pulo dak inglong ahavar, mate tribal area along abang ke inglong arat do-an atum chingrum ver nangpo, amethang akhei abang chematha ver nangpo. Kalang. APHLC atum abang ningjelo. Lapen kaprek a-party lo nangli Congress, BJP, lapen kaprek kaprek a-party lo langdam hadak abang ke akhei alam avelo. Avelo. Bihar pen abang ta choklo, Orissa pen abang ta choklo, nahok pen abang ta choklo dak abang ke. Ingti nempo lo lake, ingti nempo kadokave chi dak chinglukunglo. Kalang. Lasi non abang ke Terang Sangho abang koloso kamatha lo ka. Kekroipo kente. Inglong aso det kachingrum alongsi doji ma. Mate ladak ingti nempo kachingrum pu adim si doji ma. Laso alam abang Terang Sangho si aning lo matha nangkokpo labang. La kaprek atum si. Kado ita lo he. Kado ita. Lapen la klarthum choji pute ako mpen neli pulo, constitution abang purthu nangkokpo. Kalang. Athe la rat atum thanlo pute confusion dolipo. Kalang. Hala komatne atum ke kalili thanam lepo ke di. Kalang. Lasi klardak pen chini pulote la constitution ke kepachobei kalidetlo ke. Kalang. Lasi dak so ateng pensi itum abang kroi nangkokpo. Kalang. Lapen isi nangpale dothulang, Songja Rongpi pen, alangli nangkarju ke lapu henlo. CM kaningje alam porokom. Tuliram Ronghang kaningje alam inut banghini nangkhamkhedun aphan ke pherere pu. Alam ke pi apot than pachini tha pusi puyo. Kalang, neli than choi ma. Choi. Neli than alam lalo. Neli ta binong abang ke along kaprek si theklong hedi. CM laso alam abang komatne kethe kere atum komatne atum nangkether ta pi pherere Team Karbi Anglong ke pusi atum mati. Laso alam kaningje konatlo ningje ke? Kaningje abang ke lo kangpu amei alongsi ningje. Lo kangpu amei alongsi ningje chepathitir kring. Isi lo. Hini abang puthulo, Team Karbi Anglong ke la nangkether ta botoman pherere pusi pu mati di. Sita nangkether komatlo de. Kether abang ke BJP atum si kether suan ta. Oh, la abang ke neli kaningje pu alam kali kat alam ajan theklonglo, video theklonglo, Bithung. Tar along. Bomo tar along. Lapen Bithung along ke lapuson athaksi keklem longsi batai thi abang dolo. Kalang. Lasi kether abang ke BJP si kether. Kether. Anke si anke pherere veklo, athema pherere si nangketherlo kente. Kalang lo. Jo lahelo alam. Alam ni pherere mane netum ke ther varaji pherere. Pherere abang alam ni abang ke. Ther varaji pu abang. Ako nangji te netum ke gunda ta toidun pak titiji. Pu pherere pu la Tuliram Ronghang ke pu ke abinong ke. Kitap kangpu amei alongsi lahai kaningje pu abang cheton ke lo ti. Hadak ke la kitap alam si thanai ti. Kalang. Lasi abinong ke dak ke chethan, te chethan mo mena. Abinong ke sitame arlo alam langthu pamelo pulotangte kaphere si hadak nang muni nang kalang kente. Practical. Practical alam. Ako, isi neli pen kejok kangtung ke lahenlo. Komane nangkether pu abang to pherere ta chok he. Sita alangli inut CM pulotangte alangli responsible pilo. Council along ke alangli arpu ke lo kapa-implement aphan lo ke mati di. Kalang lo. Keme akam klemlo. Sixth Schedule aron ateng pen nangkepitang ajakong an pa-implement lapu state government aphan pherere puson ke neli kurvang thuji lo si. Kalang te. Kalang lo. Di. Kalang te, netum pherere la, Himanta nangpapuling papu nang, oi, nang, pherere pu. Bongali Bihari atum longle nangcherai atum aphan phlung lapji ne pherere puson te. Oh. Choro, choro hur meme. Eviction labi puson te hai mene. Karbi atum bang, Karbi duk det atum si theng varaji pu abang lake. Alangli ta kam ya, nung kaprek ta thengthek lo son ke. Isi, kadokave ta theklong hut a videos lo, alam ajan do, lake Kopili a constituency along. Kopili a constituency along tovar kangpuji pu isi along eke som ahut. CM Tuliram Ronghang kehai masi damlo. Halaso ahut haladak kedo Bihari arat atum abang arjudunlo. CM kehai nelitum karjulong abang ke ladak PGR along lelong kedo phrong atum aphan abang ke eviction klemji pusi arjulong. Lasi laso aphuthak nangpilo pupo pulo. Klemkle, klemkle. Lahai ke bang komatne nangthan tap nangthan thu, nangpamanghu alam, dak ke eviction itum klemkle pusi pu. Lasi lapu-an kaphere jongsi phere pulotangte thakdunnon. PGR along ke nangtum kedoji a-ot ave. Aron nangji pu thakdunnon. Pi pulo thakdun ke. Lasi phere pulotangte hala aron pen keklem bang phere pu nangthakdun. Hala bang ni. Labang aman piji ni. Sita thang bak de phere pu ningje te. Sixth Schedule ateng pen keklemji phere pu bangsi ningje nangji. Lake constitution ateng pen, law ateng pen accept le itum deng mil. 100%. Sala, prai 1960, ahut ason alam ni thare ke, non ke suri le di. Non kalang. Ke. Lasi apor dolo apotsi, penang ave abang ke, itum talk show abang ke, lapu-an si tonpon pusi, neli dak rat aphan tame pangdaklo. Lasi pijutji aphrang, pini het neli lam thanlo, non ilitum kedobom hamphang along ke lasonsi nangcheplang tanglo. Dei, akehai APJ Abdul Kalam alangli ta ningje tekanglo, labangso pirthe pen che-o-e aphrang. Alangli ketok ke lapuson henlo, "We live in a society where beauty is seen by colors." Dei, itum ahamphang along, itum kedodun ahamphang along ke, itum akeme pulote kosonlo, athak si langthu chot. Arlo kali. Dei, color. Athak le mesenlo pulote hala arlo abang aning mene non hala abang langdamde. Lapen education is seen by marks. Toklang pu tame itum amonit thekne thekthe ne kanghu ketong kepass one pine labang itum chinine. A marks pensi itum identify ba lang. Dei, non itum council along langdam sinang. Mene henone, dei, rat atum ta lang pame meden ba. Hala election kejok ahut abang ke, akeheno amonit aphan ingvai rong. Pen ajok ilitum kanahok thepiklo. Lapen respect is given by money. Non akai ilitum lapuson nangplang tanglo. Itum aman apeng kipi ta komatsi tangka along kachepuhui ma, tangka puru komatsi katilup tang abang ma, hala aphansi henodak tame itum man peng ta hala alongsi damronglo ba pironglo rat atum ta. Lasi laso abang itum chelar nangji. Laso abang itum chelarle pulo tangte itum abang ke kevir anatthu si damrongpo. Jonghe ta itum akeme anatthu atovar abang itum chekirla thekthedetpo. Lasi labang chekirla abang ke itum akenangsot. Athe itum tangka hala jona chumi ta pulo ke dei. Habira phakleng kenepji pulote kosonlo. Lasi hadak ta itum along chinirling ason do. Chinirling ason pulo tangte itum tangka maha lapen kaiketa itum akareng me kiri lata, lalo lapen itum ane kachepathe ego hedi. Lason thom son phli ahormu abang itum che-o nangji. Tangka pen ajok itum akeheno ta klemdundet. Akeme along ta itum chongvai nangthedet. Lata isonlo. Lapen ison abang ke heno pu chinilor tame itum klemdundet. Chelardun thekthedet. Lapen ison abang ke ane kachepathe pen ajok, abang ke than alam ta kroi thekthe pen ajok, amethang chepavirde. Dei, lahenlo. Ta lasi pining ave talk show on Sixth Schedule, ingdeng 171 along nangchetongdun, akehai Sir J I Kathar, retired IAS officer, nangliphan nang apor nangchepidun apor nangliphan tame ning aklong pen, ning chingsam pen nangliphan chorolo. Lapen akehai Sir Kri Rongphar, APHLC General Secretary, nangliphan tame puthot ningve studio along lamthe nangkejaidun apot akiru pithulo. Lapen Sir Angtong Ingti Kathar, nangliphan tame jumesen jumesen ansose ardi nangpidun pen rat aphan kethan nangkimumdun apot tame nangliphan tame denglo. Lasi nangkelangdun atum an korte lapen ningje atum aphanta choningrilo. Nelitum la Sixth Schedule live along dam-ikra aber nang follow dun-ik tha, lapen nanglitum nang follow dunlo putangte nanglitum a-contribution nanglitum kacherap ke lahenlo, rat aphan nanglitum tame birta labangso birta abangke than mumpon thekpo, lapen nelitum talk show dolo putangte nanglitum along notification nanglepo, lapen ason ason alam itum phurkimo alam, politics alam, constitution alam, law alam, lapen kaprek kaprek ason kenangsot an tame charli longrap petpo. Lasi lapu-ansi ningve abangke kangtonlo. Kadokave aphanta ajo keme kardom. Kardom.